Бүгүҥҥү эргиэн кыттыылаахтарыгар номнуо наһаа үчүгэй акция оҥорсубут эдэркээн урбаанньыт оҕолор браслет атылаанабыт. Онон хас кылаас оҕото маны атылыырын билигин сотору көрүөхпүт. Дьэ күндү күндү көрөөччүлэр мааран оҕолор ханна баалларын диэн боппуруоска наһаа э хатта. Дьэ күндү көрөөччүлэр маарыҥҥы стеллажка көрбүт продукциялар хаһаайыттарын диэхтэйиннэ бизнес хаһаайыттарын билин биһиги хата уруок кэмигэр илии хаба тутан ыллыбыт уонна билигин оҕолор билин бэйэлэрин билиһиннэхтэрэ уонна туох хайысханан үлэлииргитин баһаалыста көрөөччүлэргэ кэпсээ. Мин буоллаҕына шоколадынан сибэккилэр оҥоробун уонна улахан декоративнай улахан сибэккилэр оҥоробун. Шоколадынан оҥоробун да? Хас даҕаны улууска шоколадынан дьарыктанан оҕолор бааллар, ону кинилэргэ холуур бэйэн секреккин кыратык баһаалыстар иэрэҥ эбитэ буолуо. Мин секретим диэн боростуой шоколадтарынан буллаҕына туох Рафаэллы инде курдук шоколадтарынан оҥоробун. Оннуллаҕына гофрированнай бумаганан үрдүлэрин бүрүйэн кээһэбин. Сөп. Эн шоколадкын ким атылар? Эн шоколадкын атылаһар клиент кимий? Мин оскуолаҕа атылааччым бырааһынньыктарга игин. Чутугар былаана шоколады оҕолор сөбүлээтиилэр да? Ол аата эн шоколадкын оҕолор потребительскай рынок буолаллар дии эн шоколадкын. Сөп, салгыы. Өссө Мин туох Мин буоллаҕына хахылы олбох тигэр уонна мин бу туох валянинан дьарыктанабын. Дьэ бу Вика продукцияларын биһиги сайын көмүлүөк атыы-эргиэн дьиэтигэр көрбүт буолуохтааххыт. Наһаа үчүгэй чехоллаах, кыл оформлениелаах туохтар, олбохтор бааллар этэ. Уонна бу бүгүҥҥү оскуола стеллааһыгар эмиэ үчүгэйдик ол туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Онно көрөөрүм диэн. Дьэ, вопрос Викаҕа. Эн клиениҥ кимий? Мин ити продукциябын туох олоҥхо ыһыахха атылаабытым. Улахан эр дьоннор атылаһаллар. Ол аата олбоххо биир үксүн эр дьоннор наадыйаллар эбит Ыһыах кэмигэр оччону туттуллар атрибут курдук Бу олбоҕун дьүһүнүн таларгар эн хайдах быһараҕыный? Нэһилиэнньэҕэ опрос оҥороҕун дуу, эбэтэр бу дьоннор сөбүлүөхтэрэ диэбит дьүһүҥҥүн бэйэн талаҕын дуу? Мин сөбүлүү ээ дьоннор били бас дьоннор сөбүлүөхтэрэ диэн били дьүһүннэри бассар курдук били талтарым. Ача дьон сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Сөп. Былырыҥҥыттан шоколад атылыыр. Оччоҕуна бу шоколадынан дьарыктанарга эһэ оскуолатыгар киэҕит да? Эһэ конкуреннаргыт дуу бииргэ үлэлиигит да? Ох. Тус-туспа оннор на конкурент буоллаҕа. Оччотугар булаана маннык вопрос сөп. Ити шоколадтаргын хайдах формалаах оҥороҕунуй? Эн конкуренын холобур сибэкки оҥорор булааны эн шоколадын хайдах быһыылаах буоларый? Ити формалар баалар дии. Араас формалар баалар дии. Но кутан баран араас форма буолан ылар. Формаларгын хантан ылаҕын? Маҕантан. Именно кондитерскай. Аха. Дьити шоколадкын оҥороргор бэйэн тус кистэлэҥ секреттааххын дуу, эбэтэр баар рецепторы көрөҥҥүн туһанаҕын дуу? Баар рецепторы. Сөп, ол аата эйиэхэ традиционнай маннык уопсай дьон барыта сөбүлүүрүгэр аналлаах шоколад дии. Дьэ, маннык ыйытыылаахпын сөп. Ити шоколадкын ким атылаһар эбитий? Эн потребителиҥ, клиениҥ ким буоларый? Холобур, оскуолаҕа ин бырааһынньыктарын буолла тохторун. Туора 8 марта инде Тэрээһиннэр. Тэрээһиннэр. Ол онлайн Мин мана туохтар тыллыбыннар харысхаллары, сахалыы суумкалары игин маны туора суумкалары туора сахалыы оберег типа харысхал курдук знак ойуулардаахтар. Харысхаллары батын точно росписынан оҥоробун, маны красканан точкалыыбын. Материалга хантан ылааный? Мин тугум учутугум баана наар туох тылыһар. Натуральный кожалары тылыһар, онон оҥоробут суумкалары игин. Ити айылҕа материалларын туттаргын бэлиэтии көрдүбүт. Ити таастаргын таларгар быһыытын иһин көрөҕүн да? Мин таас оҥоробун. Мин таас оҥорбуппун Ээ, тас фото да. Харысхаллар это просто рамкаҕа баар харысхаллар. Ити краскалаан точечнай диэн. Ити харысхалларгар эйиэхэ клиенин ким буолар эбитий? Онтон бу эмиэ маннык бырааһынньыктарга айан атыллыыбын оҕолор или хороор туохар атын дьоннор кэлээччилэр атыллааллар. Или хороор куоракка баран олимпиада туохтара дунамҥа да атыллыыбын. Мен полимерный глинанан клоннары оҥоробун. Глинаҕын бэйэн хостугун да? Полимерный. Мен полимерный глинанан клоннары оҥоробун. Мин аатым Гоголева Моника. Мин полимерный глинанан кулоннары оҥоробун. Ити полимерный глинаттан оҥороппут. Манна ярмаркаларга тыгааччым. Онно ааспыт сыл Нижний Бестяхха баран тылаабытым синергия сиэбэ. Онто ити быһыытын таһаатын таларгар ан кимниин сүбэлэһэҕиний? Учууталгынаан дуу, төрөппүттэргинээн дуу, эбэтэр бу все-таки клиент тугу баҕарарыгар иһин биир ханнык эрэ вопрос, анализ ньыматын туттаҕын дуу? Опрос хайааппын, но атылаһар тохторунан хайааччым. Ол аата потребительский спрос кэппиттиир быһыылары оҥороон дии. Бу аата сушилка диэн аттаах, манан буоллаҕына отон иһин хатараҕын. Өссө туох яблоко иһин хатараҕын, аны ылан яблоконы хатардаххына чипсы буолар. Отону хатаран бараҥҥын блендерга аллаттаххына буоллаҕына туох порошок буолар. Ол порошокканан буоллаҕына морс оҥороҕун. Манна хайдах кутаргын хаста көрдөрөҕүн? Манна оҕолор интэриэһиргээбиттэрэ буолар. Бу мантайыгар бээтигэр буолана яблоконы иһин хатараҕын, грушаны иһин, онтон мантайыгар буолана отонун хатараҕын. Уонна маннык хаппыттаан баран уолка холбугун да. Уонна то бириэмэтин бу ханнык көрүҥүттэн холбугун хаачый туктаабыти, инструкциялаабыти. Сөп. Аны туран бу продукциян ким атлаарый? Ан клиенин ким буоларый? Отону Улахан дьоннор атлааччылар туох чипсылара уоллаҕына кыракый оҕолор иһин хороҕор. Сэҥээрбит буоллаххытына комментарийга хоруйаарыҥ. Кини хайдах быһыылаахтык ханна атылаан тиксэриэн сөбүй, онно киирбити. Онон дьэ бу YouTube каналбыт нөҥүө, Кэскил медиа каналын нөҥүө эдэр урбаанньыттары биһиги клиент булар кэмигэр үлэлэппитит.